Kapitan Inteng! Inteng! Ay, anyamot day tanga itsuram, Inteng. Nagpumada ka. Nagsukat ka ngam di kamot nagdigaws. Ay, amam, nagsapsapo ak iti alkohol. Iso na bangluak. Hindi gusto ko pa iti banglum. Anya, kasanon no na ang lit ka. Ay, nang ang dud kan Kasanoan na ang dod kumakit agad diwara ti banglaw. Ay, nakon iti barangay hall. Ay, mga ano ada makasapol iti kinaalibtak ko. Anya ana alibtak ako nam. Ang mga nuing kamanlag tugtugaw ije barangay hall. Iso nga rod nga anda tugaw kan lamisaan iti barangay hall. Tapno agtugawak. Asin nga iti agtugaw ije, no saan asya? Ing kamanlangan. Ing garaw mo manan ti kinapasaw mo. Mapanak nga rodin. Tapno dinak ibaon. Ay, pimanawan. Iso akay kayat mo't dagiti tao. Tauray saan ana alibtak akas iti kunana. At damat lata masulbar na akaso dito'y barangay may akas kapitan. Apay nakatugaw ka dito tugaw ko akas kapitan. Kwaraw. Awan kayo mo't nakatugaw. Di nagtugawak pa'y langang kail. Ay tugawak lang day ta. Saan aparakid ka? Saan nyo mo't nga intugaw? Nagtugawak ko na. Ay aglisi ka tugawak. Nagadwa pagtugawan dita. Apay ikatinak pa'y lang. Apay kapitan ka. Tasi ka tugaw dita. Agsino ka taman pa'y ang kail. Kaslasak pa'y lang ti kapitan. Tasi ka ti chiptanod ka. Ha? Agsinukat? Nabutusan ak idinto ta inalakala ang atanon. Yang kalmay. Yay. Kung kunak lang, may. Mala, pumanaw ka man lang ay. Ape anasabat ko ni Kwarog anak kami suot, kapitan. Kuna nagagsinukat kami kano. Agsinukat iti anya, kapitan. Isu kano ti ag kapitan tasyak ti ag chiptanon. Ay, una yan ni Kwarog. Ngam, uray kasjay ni Kwarog. Nalaka nga ibabaon. Una. Sana kas kadagiti kakadwa na anarigat nga ibahan. Kanayon da pa'y nga aglangan. Pudno day ta, kapitan. Isu adungdungwa, dayjay aka anakak. Ngam gimuran sa matapimanaw itay. Nasabat ko di taruar ti barangay hall. Ay wakto. Umay tumot lamangan ijay balay dayjay, no mabisin. Ay, wun kit diya, kapitan. Nalaka agumura, ngam makalipat adagos, no mapagura. Day, ada ka met, Kwarog. Saan ka di arumbang nga ije barangay hall ti ayan mo? Nagdaki dyan itay. Ng pinapanaw nak ni ang kailantay. Apay pinapanaw na ka. Rinabak ko lang, mat. Nagtugawak iti tugaw na. Sa imbagak nagsinukat kami. Kasano nga agsinukat ako nam? Iso ti chiptana o tasak ti kapitan. Ay, Kwarog, mabalin ayamot nga minti kasta. Iti pagtugawan lang, matantay. No adda makasapol ay iti kapitan, di sumot lang ti sumangaw. Ay, saan kayo amaw-awatan nga agulitag? Agpada ajak amo ti sawag kada kayo. Awan mo tad, pagod ko abaka di tarubayan. Saan nga ta tinakaw dagiti umanungor alugan iti rabi ay? Nagdadamag nga dagal ala ti upeng. Ita baka man ay tagpukaw. Agkakanat samot ti pagkwartaan dagita managdakdakas. Awanin tayo namnamag nga ilakok abaka. Napukaway. Ingka agpatulong kin ni kapitan, tabilinin na dagiti tanod na. Tumulong dang agsapaw. Unman, mapana mang nagpaisok hindi parintay. Agawaam, tapno saan ang makaadayo tinangala iti baka. Ay, di naman dagdagan. Tadada, mataranta. Apay matartaranta ka, tataba daw. Ay, ada ka din di parenting di taunag. Day dungdungan na to gaw na, kan lamisahan na. Apay ka day. Apay, asawa na ya. Tapay ako na madungdungan na. Isumay. Sumarunokin ni ante ka dungdungan na. Isuti kayat ko ang makasarita. Agpatulong aking kwa na. Mala, danunin yung arod di taunag. Ibagayo na niya dayta. May sana ka di taunag.
At ni kagawad ko anan. Ay, anyak na pasamak, ma'am. Apay nga, nagalas ka ba din? Hindi ko ma-spelling ang mukha mo. Ay, yung nga rod bakak pare. Napukaw. Napukaw! Apay binabayaan. Impagod ko ijay sirok ti sa lamagay. Ajay talon ko nga si dagitaro bayan may pare. Sigurado ka? Ang mga no sa bali mati nang ipagudam. Ay, unay kamutin pare. Sa anak pa yung mga gabaw. Amok nga impagod ko ijay. Ngamtay mapan ko kumaiwayway. Awan mo tay. Anya nga ti kayat mo ita. Ay, bilinam ka di adag ititanod kang kagawad. Tatulungan dang agbiro pare. Ingka nga ron ibaga ka nagiti amin kagawad kang tanaw. Ay, una yun pare. Awagam kumami idan na. Ada mo walkie-talkie na. Kanya ka dito ibilin nyo ang kail. Pinag-report na kami mo't amain. Ay, mapukpukaw ka no tiba ka ni pare pa daw. Sa bulan niyo. Sabol man nga ruden tatawi ti baka. Imbag ko man o balasang ti mapan sa pulain. Saan mo tabaka ma, just kay? Balasang na. Hay, no balasang nakangirsi ka. Di mo mat nga ron arman. Intayo nga ruden kakadwa. Intayo agbiro kiti balasang. Este, baka. Alain kayon. Bilibak ka na kayo atanod ta naalibtak kaya. That's good. Nabanluga kaon. Gumawan mo't lang na makita tayo ti bakam tatabataw. Ay, ayan na ngay nga ron di bakak. Ang mga no pinulutan dan ti papait na tata. Ay, di naman pagdanagin ko arog. Sana babalinday tayo ibagbagam Aldawan na Hintayo pa'y nga ron ti barangay haul. Ay, awan ti bakay ti barangay haul. Agbirok tayo pa'y mo ta. Nabanag kan mabisina kung tata. Nagkakapsutak pa yan. Mabisin wano masadap. Kitaan yung ti oras Itay tayo pa'y magmag na at nagpudot na Nabiro ka yung tiba ka, tayo may kayo dito barangay hul. Ay, awan pa'y paray. Ni nga ming kwarog, yala bandog kan bisina ti bagbaga na. Anya ka din ti oras ang kail. Pangaldawan na Di kami kit din mangan. Ay mga kayon taanda mo na luto pangaldawan. Agbiro kay tumanin into numalmalon. Kasanungay ti bakak pare. Di ka madanagan. Tay ko na kun. Masolbar ti parikot sakbay alom nagtiin Sapay kumangarod pare. Dahil abaka tinamnamag nga ilakaw. Pagpuunang agmulay tinatnateng. Nanginapay mga ti abuna kas kada pestisidaw. Pati binay weno palakay nangina. Ayawanan tinamnamag. Kasanuak pa'y itan ngay. Itaman pa yung makitak nga ado ti opisyalis di ta barangay hall. Adak itay di ta barangay hall. Nagpatulong ngamin ni Kabadong tamapukpukaw ka no di baka na. Baka? Ay, sayang pa'y ti baka no di da masarakan. Masayangan nga ron ni Kabadong. Ay, dakkel agatad ti baka no malako. Ay, pudnot ako na maray. Atapon kano ni Marituyang at tinakaw dagiti naglabas alugan kano idirabi Natakaw nga ta? Wino, nakabulos jay baka da. Ay, wen nga rod day tapititay amaw. Bareng masarakan dagiti kagawad ken tanod. Wen takaasimot da Marituyang ken paribadong. Nay, kay gayang pinanawak alutlutwag. Umayak lako magumatang ket iti Ricardo. Lakwan na kun Taamangan no nagburekan tay pinanawak alutlutwag. Anya nga tatagkut-kuti di takasupukan. Ay inak man kita niya. Nakalingid mo. Ay umasidil akay. Tapno makitak no asino wano anya tagkut-kuti dyan. Ang mga no jay baka kiday ay umasidil akay. Jay baka nga agpaisaw. Naipulipaw ay inak ukasan. Ay, aday ta. Naukas ka. Ay, just kaya ba daw? Inyalis na gayam dito'y ngam nalipatan na. Imbaga na nga ijay asidag titalom. Ngam dito'y magayam. Pinagdandanag na ti tao.
Intayo ka di man na nagbiraw. Ay, wen ka di ako araw. Pangasiyaw, tasayang tibakak. Intayo nga roday. Intayo man na nagbiraw, kakatwa. Ay! Pagbirukan nyo nga Ay, sinurot mi dagiti dalan, kan kalsada pare. Ay, ang mga no mabisinan tibakam. Iso nga inka iji karuutan no kataltalunan. Ha? Ay, atap nga minituyan ko pare. Nga amangan no iti kalsada, ti sinurot ti baka. Kat amangan no inala ti mangagab iti baka. Ay, inkayon iti kataltalunan uno tulod. Apay, di ka sumurot pare. Kasano ka adamo umay ang makasapol kanyak iti barangay hall. Ado dagiti kakadwa nga mapanagbiraw. Iso nga gukayon. Ay, day, agdardaras ka mat, mare. Papanam ka, day. Nakitam ka di dabadong ka, maray. Saan ka, day, abinirok dati ba kayo? Apay, awan pa'y lajay ba kayo aya, maray? Nakitak ijay kasupukan, maray. Ah, sa dino akasupukan. Ijay sa kaanan ti turod, itilikudan ti balaymay. Ingka nga rod ibaga ije barangay hall. Ay, kaasimat, dagiti agderbirok. Iso nga rod kumati papanak nga mustumot ang nagkita ta, maray. Alangarudan, maray. Panawan nak dito yan. Ingka ibagan nga addan, tiba kayo. Adda ka mo dito barangay hall maray. Kat kapampanaw dagiti agbirok iti bakayaw. Awagan nyo idan, kapitan. Awagan? Pa'y nga awaga, kasano nga iti baka abirbirukan da? Addan ti ba kamay, kapitan? Ha? Dasarakak ijay sa kaanan ti turod, itilikudan ti balaymay. My goodness. Apay nga may nagpatulong ni pare badong no adagayam iti likodan ti balayo. Ay na, kapitan, nalipatan na siguro may nyalis na. Ay, kabaw. Ibaga na asaan akabaw. Ngam kinabawan na, ti panangyalis na iti bakayaw. Nakapagod ngamin iti puunti kayaw, kapitan. Aya, Awagan nyo idan, tagsublida dito barangay hall, kapitan. Apre, pinagsubli na kami ngay pare. ay agtugaw ka iti sagaw ta agsarita ta iti nalapat lang. Ay, kasanong ti baka. Nagsarsarita ta dito'y pare. Ay, gapo iti kinakabaw mo. Ado ti inramraman mo at tattao iti dayta nga inaramid mo. Ay saan nakakabo pare? Limpyaw, ti utak ka. Limpyo ka di. Ti impagod mo ti bakam iti sakaanan ti turod. Iti puon ti kayo. Sa agpatulong ka nga agbiraw. Ha? Ay, gayam. Inyalis ko gayam idirabe pare. Ay, agmulta ka. Taado ti pinirwisyon. Ay, alay, tapay naman kayo pare. Kan kadagiti nagbiraw, kakakaduan. Sakbay nga agreport ka. Sigurado mo at i-report mo. Ay, kuha ngamin pare. Di ngamin amaw, kit ijay talaw, niti asidag ti balay maw. Saan mo pa'y kadi nga aminan nga agkabaw ka? Ay, pasensya pare. Saanin ang maulay? Kunam asaan ka akabaw? Ngam kinabawam, ti panangyalis mo iti bakam. Ay, inramraman mo pa'y da tao. Ay, suri na pare. Suri! Ay, tatabadong. Siguradong pa iti pasamak. Sakbay na inka iyuman kin ni kapitan. Ala sigay! Didan! Tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Teng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay nestasyon. Agyaman ka rin, iting kay panagdangan. Nay, apa yan? Kinansamo ti kaldeng dagiti masitas ti nanabanang. Asino nga tati akin kaldeng iti imunang iti inaladan da? Itay awan ka pa'y. At da inabog ko akal day. Bulos lakit day. Isuan nakaunag iti inaladan daan tay. Sayang dagiti masitas na. Nagpipintas pa'y dagiti sabong na. Ita,
Kinanlaang ti kaldeng. Diyan mo no aking kalding ijay. Naatap may. Tiliwag ko ma. Rumbang nga ipagod da, dagiti kalding da. Tadida katagdadaal iti mula. Bayam, tay baga kinangkalintay. Rumbang amabagaan dagiti bumarangay. Nga ipagudda dagiti dingon da. Nabsugmat ti kalding ko asimangpat. Mayat gayam jay panangibulos ka. Dagi jay nakapagawd, nangulay ong dapay laang. Imbaga, no awan pinerdi day ta kaldeng. Kababaeng. Di dalaki di nakita. Basta nabsog ti kalding ka. Ayaws! Ay, day ta timadiking ka. Uray makaperdi ti kaldeng mo, basta mabsog dalaki day, ayos king kan. Pasensya dalaangay, no di da inaladan ti mulada. Kasano ko mga aladan dati talan? San mo nga mo ti sasawang to yan? Apay kumaasaan ko nga mo. Mabsog laki di dagiti kalding ka. Mayatan, nang runa kat awan ti ado amakan ti kalding ita. San mo man ngay papilit ti rason mo akilaw? Apay kumakilaw, pagsaya atak dayto iba daw. Isuda ki den ti ayunam, ngam siyak nga sawam. Ang kain, masapol ang mga ramid kayo iti ordinansa iti barangay. Ang maipagod amin ading wine. Jay di nakabailang nga ipagod ti dingon na. Saan ang agtarakain? Kat adamat ordinansa akas ta. Saan ang samot ang may implementar? Na, Kita man ti masitas ni Antibanang. Nang runa dagiti raus, kinan ti kaldain. ay, uray nga ron di bakat sibyak at kinanda ti mula na apitsay. Kalding siguro. Masapol ang mabagaan dagiti bumarangay. Nga ipagod namin ading wanda. Dagiti mo't dingwandan ti agnumnumar iti mula ti akin mula. Eh, ibagam kadagiti kakadwam, ta ibagada day ta. Ipagod da tinuang, di da ibulbulos, pati kalding kan baka. Natong palang kay. Masapol nga ipagod amin ading wine, tata. Makadadahal iti mula. Kahit nakapagod nga ron Mike, dagiti kalding mau. Wine, awan na pulos ti bulos akalding kao. Tay bagak kinito yan ka, ngay pagod may amin na kalding na. Kalding yun samot din napandangan iti masitas ni Antibanang. Masayangan launay ni Antay. Agsabsabong pa yung dagiti ros na. Ay, amo pa yun no kalding na. Wala, Ipagudyulatan dagiti kalding yun Ipapa-implement ni Uncle ngamin ti ordinansa ti barangay. May papan iti pan nakaipagod dagiti mangdadael ading wine. mawatak, waraw. Bayan, tatulungak ni Nana mamang ipagod kadagiti kalding na. Thank you, Tata Badaw. Apay nga enroar mo dagiti nakadulin ataliti kaldeng badong. Masapol na maipagod, dagiti kaldeng. Tanay, makaperdi iti mula ti karuba. Kababaeng. Ad-adda ako mutungan dagiti kalding ko no maipagudda. Ay, kit kanayon mo ida nga ialis Tapno saan da kumutong. Ay sinalbag, inikandak iti trabaho, imbes ang makamaritisak. Saanan tay nakagyal alis iti kaldeng. Ang mga nuti kalding mo, tinapandangan iti masitas ni Maribanan. Ay, kababain to yan. Awanin ka no, dagiti napipintas araws. Sa pagsabsabungan. Napat patagki day ta arosas ngam ti kalding ka. Malamot aya day ta arosas. Nungay masitas mo, tikin ng ti kalding da. Saan ka di nasakit tinakamaw? No makita ka kapang uray nga uray la agilos ti sinalbag. Ay, kita manday ta kinalas ti ugaling to yan. Sinalbag day ta nga ordinansa. Masapol nga inak agiwayway iti kaldeng. Sapay manudamot nga iwayway ka. Apay aya, dumayamudom ka. No di mo kaya tagiwayway iti kaldeng, ila ko maamin di dan. Dapay kwartam. Nila ko, kasano nga ganak ngay. Kasano nga umadaw. Ti kwarta kat magastos adagaws. Apay nga rod dumayamudom ka ngay. No kayat mo tagtaragay, ay masapol ti anaws. Inaman langan. Ukuda kidan imbes nga iabog ko langan no saan nakapagaw. Ita, ukudan tada talida. Sino nga tati aking kalding itinangan iti masitas ni Antay? Sayang dagiti rusas na ngagsabsabaw. Ay, sayang talaga Nakita ka nagpipintas dagi jay masetas na. Ngumita,
Awanan ti mama ay da. Sapay ko na ka dumawat aki tinalabasit asabong na. Ay, mabayag pa'y asan to agsaringit dagi jay. Imbad-badak pa'y ngamin dagi ti kalday nga so natukol ti daduma. Ay, sayang nga ron. Ano kasta? Nigayam na natuyang. Sigo da bulos ti kalding na. Saan nga ta kalding na tinapanangasak iti sabong ni Antay? Ay, amo tayon ti ugali da. Adalukloko ni Marituyang. Ang mga nupod no, ngam di na mat aminon. Awan mat siguro ti maperdi amula, ta naibaga amin kadagiti bumarangay nga agipagunda iti dingwanda. Barang nga ang kail. Ay na, makadandano na pa iti bantay amapan agiwayway. Tapno saan ako mutong ti kalding kao. Kay naglulumag ka numot ti kalding mo. Awan pinirdida ta nakapagod da amay ng kail. Mayat Ay ipagod tayo tapno di damang perwisyo iti mula. Goodbye chip tanod da ito yang kail. Tungpalag aming nga ordinansa ti barangay. Talaga nga'y malaka iti kinasingpet ka, nga Uncle Mau. Siyempre mo ta, masapula da tayo ti pagtuladan dagiti bumarangay. Saan kat ada tayo ti mangsalungasing iti ordinansa tayo. Kaingas launay ti kalding ko apuraw ti kalding ni Kwarog anak kawayway dito eh. Isuna lang tanaglok mag ti kalding na. Idinto tanagkot tong ti kalding ka. Agpadada asaraan takalakyan. Agoray ka man. Awan ti tao. Pag sinok atik ida. Dahi takalding ni Kwarog ti iguyod ko nga iwayway ijay bangkag man. Tada ito'y nakot to nga kalding kao. Ti ipagod ko di tanang ipagodan ni Kwarog iti kalding na. Ay, darasan. Tapno awan ti makakita kanya. Ha? Napay nga, nagputong matin ti kalding kao. Ay, sabalin sa mata kalding day tao. Imposible day to yan. Ay, saan ko pa'y ngalaan ti kalding? Inak pa ibaga kini Uncle day tao. Saan mo't anak ko tong ti kalding ko apuraw? Ay anyat na pasama kaya kaanakan. Di kalding ko apuraw ang kail. Naglukmagmut day jay. Ngamidi mapan ko alaan. Nagkutong matay. Anya? Apay mabalinti kasta. Inwayway mo analukmag. Ita. Nakutaw. Ay? Impossible. Pudno ti bagbaga kang kail. Umay kay din nang iwaywayak tayo takitaan. Sa balin sa mo takalding day jay. Na. Ay unman. Nakaskas daw mo day tangay bagam. Ang tabak biglang pumayat. Aha. Ay, yak nga rod mawatan ang kail. Kasla sa bali mo tang jay kalding kao. Aw, kitaan nyo ang kail. Nagkutong mo tinday ito'y akalding. Sana da ito'y tikalding kao. Ay anya ngay nga ron ti aramidin ta. Naisukat lakit di tikalding kao ang kail. Ada pa kabigbigam iti kalding mo. Ay, kastoy lata. Ngam nalukmag day jay. Basta, saan ko akalding day tao? Mapanak iti kabalbalayan ta bigbigak ti kalding kao. Muna. Ang mga no di mo mabigbag. Kan ang mga no ibagada akalding dati kalding mo. Ay, sana mabalay. Basta, inakbirukan ti kalding kao. Nana to yan. Day to'y lakit di ti kalding kao. Diyan nakawayway ijay ti kalding mau. Na, inyag mo ka di dito iti kalding mo. Taibagam akalding mo ray takalding ka. Kitahan nyo man namin na kalding yaw kat nagkukutong da. Agpapada da. Kapadpada da diyan nakawayway ijay. Isu akalding ko lakit di day tao. Di mo ibaga akalding mo to'y kalding ko Kwarog. Apay, adda ka di pakitam a dokumentaw ako kam day tao. Adda ka di markana. Basta, saan ko akalding di nakutungan nakawayway. Day to'y lakit di ti kalding ko. Ayawan pa manaknak mo, ako kam ti kalding adda dito'y balay. Awan nga agpaiso ti pamanaknak kao. Yan maamuan tumot lang ti kinapudnaw. Anya ti kayat mo asawan Kwarog. Basta, makitam tao. Sige, tayo nakiyapon di saan ko akalding. Anya tinaramid ni Kwarog di tay. Nakita, may takapampanaw na. Limabas lang.
Berberokan na kanaw ti kalding na. Apay, nakabulos ka day. Tapay, abirukin na. Siguro apay aberokan na ngay. Ay, kaasimot Ang mga manood na nangiguyod. Anya ngay tamo. Naliwayan na siguro at ti kalding na. Iso ama pokpokaw. Dakkel ka di akalding day, jay. Amupay. Diya mo nakita day takalday. Nay, bispray. Apay analiday ka. Kaskala na po kawan. Hey, day dakil na bulog akalding ka, close friend. Nasukatan iti nakot tao. Anya? Ay, anya day ta akalukuan. Sukatan da itinakutong tinalukmag akaldeng. Isulakit di adda iti kamarinda na natuyang. Dimbagam ko ma. Imbagak, ngam ko na namot nga awan ti dokumenta nga ipakitak. Ako kuwak day di akaldeng. Ay, oo na yan. Ni paimot na natuyang tinakakitaam di ta mapukpukaw akalding mau. Adda mati nga ugali day di akaldeng no mabisay. Anya ka diti ugali na? Agsang daw. Nang runa no babae ti mangiwayway. Ay, kasta ka day. Dandani ilakok day jay. Tanauyong no mabisay. Awan pa'y ngamin ti para manadak. Ay, ang mga nusang dun na ni nanatuyang. Jak matan na ibagakas diti ugali day di akaldeng. Nako ni Jay Bangkay. Sikan, di makambo di tay. Sigod mo't asyak ti makakaamo no pumanaw ka. Malang araw, di nakad. Mangisangpet ka nga rod iti dengdengag. Ang mga nuin nakaglaba. Diyak makaalay ti dengdengag. Unayin. Masapak to sumangpait. Tapno saan ka amal dawan nga glutaw. Una, tapno mapanak makimarites kadagiti ko kumaray. Ipasikat kaw adandanin malako ti kalding ka. Agilako ka kadimo ilang, di kalding mau. Marigatan ka kadimo ilang ang mga sigasaw. Dakalaki di ti paglakwak, badaw. Adan to kwarta. Mala, tainak ida iwayway, ijay bangka. Adeta, naukas kaun ti pagod ti bulog akalday. Agam, apay ngay, agpas garmutin ti buok iti tel na. Ha? Apay ngay, ay na, agtaray mo tan nga agrikos ti kalday. Ay, sos. Napulipulan mo tan iti taliti sakak. Ay, nabalod akon. Anay, nagsakit ti sakak. Ay, umayon ti kalday. Ay, sumanggang. Ay, tulaw. Tumuman na ko ma. Nabalod ti sakak. Sanggon na ko ti kalday. Anay ko. Bakit yan? Ay, jak na ibaga kada kayaw. Akas tati ugali ti kalding kaw. Sumangdo day tanong mabisay. Nang runa no babae ti mangipagaw. Ay, sinalbag de takalday. Pumatay. Ibagam ka di pa akalding mo ti sumangdo akalding kaw. Mala, ala umunday takalding mo. Pumatay. Ay, nagsakit ti baro kung kwasi ng duna. Nagsakit ti sakak anaut-utan iti talina. Yawid ko nga rudan day ti kalding kaw, nana. Yid kuntumot din akutong akalding ma. Ay, nakawanan na kwaraw. Kapoy iti kinaagom ka. Ay, nadisgrasya klaka nga raw. Baglaki di tayo mayak. Tamusan, ang mga nuan yan tinapasamak yaw. Amok namin ti ugali day ti akalding kaw. Agsang daw. Ay, agyaman na, tay may kakwaraw. Malasan kun nga aguman ti kuko ti padakataw. Tapno sana ka may sagmak. Saan na talaga, kwaraw. Ay, na to yan. Saan mo nga nga aguman ti kuko ti padam atao. Tapno di ka maisag na. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sa walpay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Voichi Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay
May asagot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ni stasyon. Agyaman ka na iting kay panagdangan. Angkal, aldaway. Yung ka pa iwayway tinuang mouse, sakbay mapan kay di barangay haul. Sayang, riniing nak. Ha? Sikan tumat. Anya ti sayang. Aldawain, tinuang mau mabisinain. Kun maladaw kan tumanan ang mapan di barangay haul. Nagsayangan. Ibaga ko majitik balang ti ayan ti kuna na akinabak nang no di nakriniing kwarog. Ha? Anya kinabak ng ti sasawa mangkal? Inawis na ti may sa atik balang. Kat simurutak. Imbaga na nga isuro na tinakita na. Nga ayan ti kinabak nang. Oh, Anya kumaday ta kinabak ng? riniing naktumat. Nakita ko ba? Sikan tumat. Mamat pati ka matititagtagainap. Yung kakatiwaywain tinuang mau. Mamat pati ka dita. Day, adda ka mo dito'y turod pare. Nakabulsa, day tamay sa nga imam. Dinto ta inilipit mo may, titikilikilim, tamay sa. Kasla na o nagtipan panunod, ba? Kasla da ito'y tinagnaan mi ititagtagain ako Anya nga iti may mo inaramid, kampay iday, pare. Kuna mo jitik balang nga da kanon nakakali a kinabak nang ditaw. Anya, kinabak nan. Ay, lagi pumahno sa dinaw. Kapag tinulungan takal yan, pare. Sayang, riniing nak ni Kwarog. Ay, sayang nga rod, dito'y kaday, tinakadanunan niya. Kasla ditaw. Laglagi pa ta sumangsang at kami pailaan. Ay, nukas ta. Amangan mo no ditapay ngat-ngataw, ti ayan ti kinabak nan. Kanya nga tati pagilasinan, tinaikalyan na. Ti ko na dagiti nakakalay. Adda surat ti hapaw ni ti asidag, wenno adda aro na. Ha! Ti duma. Adda abot, anay kungkong iti bataw. Ay, agsawarak tuman no adda dagita sign. Ay, ang mga naswerte ka no sikat ti kadwak nga agsawar ko raw. Ha? Anya ti sawarang tangkay. Timbaga titik balang akinabak nang Diyan na itagtagainap mau. Isuro na ko man, riniing na. Mamat pati ka iti day tatagtagainap. Na, Titagtagainap. Arkos ka no lang ti panaturog day ta. arkos ka. Apay di ka mamati. Mala. Tapno di mo met ko na. Inta pa'y ipalinong tinuang mau. Sakbay amapanta iti bagbagam ang nakakitaam ititikbalang iti tagtagainap mau. Mayat ka mo ilagayam. Ado pa ila pasakalim. Ay, no makita tati kinabak nang. Ado ti kukwak Di uray ko kwa mamay. Papanan nyo kaday. Naipalinong yon tinuang, ngam di kay paimot si Malog. At dapay awit yung abarita, kun pala. Apay nalipatan ti imbaga ken ka tagtagainap ka. Ay, saan pare? Saan ko nalipatan? Isu kaday, ti papanan niyaw. Unta bareng maalam iti kinabak na nga imbaga titik balang. Ay, sumurot ang mo pare. Sana balay, sana nagagita mo nga galay. Ay, una, ang gaming ka mga lapa iti baritam. Kan palam. Ay, un pare. Urayin da nga raw. Wun! Imbag kita saan unay anak po doon. Ado magkidit yung mapalin na paglinungan na sirop ti kayaw. Sige nga ron pare, urayin da. Sige. Ni, nagdardarasan anapan ni tata ba daw? Nungay awan makita tayo akinabak nang. Ay, di ka man. Di ka tumot mamati. Umunay ti amin. Sana pud no titikbalang. Na, Awan pa'y nakakita ititikbalang. isak nga rin din nakakita. Anya may titagtagay na. Iti day ta kalakayaw. Di kayo pa'y nakakita itipudpud no atikbalang. Saan ka day? Ay, kontrabida ka man. Napanan may dagiti agulitay. Aldawan awan da pa'y bay. Idinapan ko kinita ti inwayway ko akalding may. Nakitak mo't nagkukuyog datan lo kada badungkaw. Ha? Napananda nga tangay. Nagpabantay damot. At dapay awit da kapitan kun kwarog apala. Kastamot ten ti barita. Palaken barita. Ay. Addan samot kalyen da kinabak nang. Kinabak nang?
Wen, adda ngamin na istorya ni Chip Kwarog kanya kidi na minsan. Adda kano na itagtagainap ni Kapitan Inteng. Tikbalang kanaw. Ah, tikbalang? Huh? Yak pa'y nakakita, iti tikbalang. Nakita kano ni Kapitan Inteng iti tagtagainap na. Kanayon nga ibaga kanyak ni Chip Kwarog. Ah, iso nga ta, tinapananda at alaw. Siguro, nana. Kunamot ang nagpabantay da. Nga adda igamda apala ken barita. Maray, gumatangak man iti bugoong kan bitsay. Anya ka diti ilutom asidaon nyo, Maray. Bagoong konbitsin mo, tigatangal. Agpakbetak man maray. Ah, At dain nalak ijay bangkag mi atarong, okra, karabasa, sitaw, pariyakan, kamatis. ay, imbag man ta adamula yo akakasta. Sibuyas laang ang tigatangam. Tawan mo't agmulmula dito'y iti sibuyas. Mangted ka lang arudan iti sibuyas mo. Tao may kanto padigwan, inton makaluto ak. Sige nga rod, Maray. Ikan ka, ngam padigwan naktumot Naimas lakit diti pinakbot mo. Ay, kato na maray. Huston to, no sumangpet ni badong ko anapan nagminas. Ha? Nagminas? Sa dino nga tinagminasan na, Maray. Diyak man amo kadakwada, maray. Inawis sa ni Kapitan. Sige, tayo nakaglutaw. Anya dyan na ibaga ni Marito, yang anapan ka no nagbinas na kapitan, John. Jay tagtagainap ani Kapitan Inteng. Jay tikbalang. Ken jay kinabak nang iti bantay. Tagtagainap? Ay, unay kat ni kapitanan. Kat katawak nga rod ni Chip Kwarog iti istoryain na. Mamatpati damay. Ngam kasanungay no pumayso day ta tagtagainap na. Mamati ka mait kagawad. Ay, lusak, awan na pulos pamatik dita. Ti pasama, ti mangipanagnog no agpayso no saan. Ngayon masigurado, agbambanog lang dagi jay atalaw. Mamati ka mo't nga dakinabak nang iti bantay. Hehe, abang ano sumangpet da nga daing baklay da. Ay, agparanod da kumamot Ay, nabambanluga kay. Mawan mo't ti makita tayo asinyal. Nga da kinabak nang dito'y bantay. Mabisinak pa ikit din Makita yo ka diti adu alanot ti ubeng, akim malatkat ka dagiti kayaw. Apay kuma. Agawid tayo kay din. Ay, nga rod Ano nom day nga ubay? Nagdagsan nga ibaba. Hintayo kitain. Umuna kayon abo mapa. Agkaliak pa iti ubeng. Awan ti akin mula ditaoy. Ta dito'y matbantay. Awan mo ti akin bangkag ditaoy. Day talakat ubi ti pagbambanluga dito'y bantayan. Ay, ure siya ka. Hindi mo day nga ubay. Manawan dagiti ha. Agkaliakit di iti ubay. Tayo nakilako ka dagiti agar-aramid iti ubi jam. Ado dagiti nga ubay. Ado mati aggat-gatang ka dagiti kay. Ado ti makalay. Inutat nga isalog. Sa ako ilugan iti tricycle ka. Kat iudong ko adagaws. Ado lakit di ti makwartak di tao. Mareg, minalambat nga agudong ni Kwarog. Apaday nakasako ti karga ti tricycle na. Day tamot nga rug ti madlaw, kumaray. Mano nga aldaw akasta ti aramid na. Damagag tuman, no anya dagi jay nakasako a karga ti tricycle na. Mas daawak ta di mo lang maibusan day ta nakasakaw. Uray di kalman, nakitak manin anagudong anapuno ti tricycle na iti sinakaw. Saan lang nga iti kalman, maray? Manon nga aldaw akas di ti karga ti tricycle na. Saan a pasahiros ti iluglugan na, no di kat sakaw. Anya nga tadagi jay anak kasakaw. Minalambat nga agudong ni Kwarog, kapitan. Ada karga ti tricycle na anak kasakaw. Anya nga tadagi jay. Anya kumat pakasiknaram nga di ta kagawad. Ay, saan ka kadi amas daaw? No anya jay nakasakaw?
Manon nga aldaw akas di kapitan. Apay nga iti malamlaeng sa agudong. Di ka kadimas daaw. Nakasakaw. Minalam. Ay, anya nga tagag pa suday jay. Damagag to man. Day tamo ti kayat ko adamagan kan kwa na. No umay dito tersina. Sumilagayam aman mano nga umay iji balay. Mangmangan siguron ije ile, kapitan. Iti restaurant ti kayat ko asawang. Mas daawak nga agpaisaw, ta kanayon nga agudong iti minala. Anyat pakakumikuman. Di ka pa umay iji barangay hulay. Sa nabalya, binilin ko madagiti kakadwak at anawd nga isuda pa iti ag-duty, angkal. Anya tayo nakuna ni kagawad ko ng kanayon mo nga iudong, nakasakaw. Malagip mo ka day, dagiti nakita tayo nga ubi ije bantay, angkal. Ha? Kaya't mo asawan, dayjay, ti yun udong maw. Unang kail, basitan tinabati ije bantay. Inakal yan, tainak man ilakaw. Manungal daw ang naglaklako ka. Siguro basit tinaglakwa. Iso abang banlog day ta. Sanang kail, nadagsan ti ubay. Per kilo ti gatang da. Ay, di makalik iti agmalam. Nawadwad matan Ubi di ta. Nagdagsan nga awitan. Ti makaanaws, makalamaut. Ti sadaut, ay, simumulaga tamaun natin. Di ka man. Day talaki dahil. Pero may abanog mo. Ngayon basit ma, ti magunod ma. Gumatangak man iti karnit baka, kagawad. Itaman pa'y kwaraw. Nabayag adi ka na pan iti barangay hall. Mapanak inton bigat. Awanan namin ti ubi makalik iti bantay. Kaya't mo asawan. Ube, ti kanayon mo ayudong aminalam. Un kagawad. Kasano anakitam ti ube iti bantay? Hindi na pan kami kadaang kail, takalin mi kumadya na tagtagainap na kinabak na. Nakitak matindag iti nga ubay. Saan ka di nakita da kapitan kan kabadong day ta kinabak nang nga ube? Sa balya kinabak ng tikayat da, kagawad. Di balitaw, kuwan no pirak. At dayahamot kas jay. Ay na, jay ube ang nakitam. Day jay, ti kinabak nang. Gusto ka kagawad. Inanusak nga ingkalay. Imbunag kaw, sa ako inlakaw. O di nakawurno nga. Nakitam ka di mo't ti ube. Idinapan kayo ijay bantay kada kapitan. Ni ko araw, tinakakita. Apaya. Amom kaday, amano nga aldawan, anapan naglaklako iti ubay. Nagsubli-sublay, anapan nagkalay, sanay lakaw. Nagdagseng awitan ti ubay. Ngam per kilo ka naw, ti pananggatang da. Ado ka nukay, tinaglakwan ni Kwaraw. Kasta ka day. Ay, inaman magkikilan. Tapno gumatang iti inumumi kada parinte. Day tala arak ti paglaingam. No napang ka kumama nagkali iti ubi ta inlakom. Di adda kumama kwartata. Basilag, mo di nakita ni Kwaraw. Ha? Ay, nagdakkel mo tinday ta bilbilang nga makwarta. Ay? Dahil tao, ijay natagdagainap mo akinabak ng imbaga titik balang angkay. Ay, ikanak ka pa. Abs! Na. Guray ka pa'y. Gumatangak iti tricycle kaw. Ha? Imbag kat adida ibaga akarag-karag ti tricycle kaw. Kaya't mo asawan. Makagatangan iti tricycle tinaglakwam iti ubi. Kuray, kangkail. Iso na agkita kayo manan ititik balang. Agyaman kakinkwanawang nangkail. Anya ko mga ti pagyamana kat awan mo ti kinabaknang. Ti kayat yung amin kat balitaw kuwan no pirak akinabaknang. Dayamot kas tangamin. Sikan atin na iranod iti imbaga nga ron titik balang akinabaknang. Mamatpati ka iti dayta. Sana pud no titik balang. Nadahanak iti kwarta. Ta inanusak tinagkali iti ubay. Da kayo kinitataba daw. Sadot kayaw isungawan kwartayaw. Pagmayatan natin nagagay, takas kinik warag. Nasukatan na, tikarag-karag at tricycle na. Sakti nang ibaga titik balang. Gaputa sa dutak, awanan. Sakti na iranod. Lagit din, uminom tayaw.
Nagimas ti pinapaitan na pulutan tayo. Ay, At dabay ka daw. Nagtahod amin dagita iti naglakwak iti ubay. ha? Ado nga ubay apapel ti kasukat na. Ay, ang gagata mamay. Tapno adamot ado apapel nga ubi ako na. Damat papel nga ubi dito'y bulsak. Nga may maysa. Tapno di umat ko na. Ah, Mala, balatuan kayaw iti ubi apapel. ah. Yuray man sagsasanga pulo kayo nga ubi apapel. Alimang nga rin ko araw. Ubi apapel ko naman. Ay, ikagumamamati. Maadan iti ado nga ubi ako ka. Ay, kagumaan taman. Agagata pa rin. Tapno maadaan ta iti papel nga ubi a kwarta. Violet? Ay na, Kapitan Ken Tatabadong. Adda kumamat ube akwartayo. No nagkali kayo iti ube. Masadot kayong tumaangamin. Ala si Gali. Didan, tinagipusan ti sa balipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Ken. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon. Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman ka na iting kay panagdangan. Nangan paray. Saan pa nakaluto ni Banang? Sika, nangan ka. Ay, siyempre mo ta. Kita ngaging ingata ka. Nagsapa kayo na nangan? Naimas kami tisindami paray. Oh, imbag man. Ay, sus. Karnay nga dalawag na karnay. Ha! Karne with karne? Umida. Pasikat. Pasikat ay atigas yay. Ibagbaga lang matipod na. Da kayo ngay. Anya tisindayo ngay. Agpampanunot kami pailan. Di naktumot pinadigwan. Antay, nakaluto kan. Ay, awan to pa'y mapanunot na nga iluto. Umayak ko mamakipangan. Apay, di mo nalabsan anak katugaw igerwar. Nalabsak ngam kasla sa anak mo't anak kita. Ah, Nakamulengling mate. agpampanunot at iluto na. Ay, dayta, ti pampanunutan na. Ay, sus nagrigat agpanunot iti sidaan. Agproblema akto pa'y. Ay, kasano kayo nga ta matulungan? Ay, dakila problema. Amo kaon. Tulungan kayo agpanunaw. Ay, sige, tapno talo tayo ng agpanunot. Apay, sa dino tinaggapuan ba daw? Limabasak lang, di tabalay da parinteng. Na, kalkalpas mula ang anangan rimwar ka adagaws. Ay, kito na. Dapan ko magpinasikatan ni parinteng. Na, tanya ko mati maipasikat mo kankwana. Impasikat ko man, tinaimas sa sindata. Oh, di ka lamabain. Day talangan, timapan mo ipaspasikat. Wain, kaya't ko gayam nga umapal ni parinteng. Permite apal na ko naking katuyan. Na, apay nga inununa anak ngay. Anya, inununaan na sasawumay. Kano planok mo't apa-apalan dagiti ko kumaray. Ay, kat papaalam lat ta ida. Papaalam ta amin ida. Nagmayatin a plano ba daw? Ang kalenteng. Oy, angkay. Ay, di nakman disturban ta ni. Agpampanunot iti sidaan. Ay, nagrigat mo't gayam ti agpanunaw. Ay, agpampanunot kamit lang aya. Kaya't kayo nga rin atulungan nga agpanunot kini Antibanang. Anya nga tinapanunot ma. Awan? Ha? Ay, di ka bulbulontaryo nga agpanunot no di ka makapanunot no awan ti panunot. Ay, nagrigat mo't gayam ti agpanunaw. Sabi ko sa'yo, sidaan lang. Narigat a panunutan. Maray, maangot mo ka di jay lut-lutot asidaan. Un nga ron maray. Imbag ka na kayo kanikabadong tanaimas manenti si daon yaw. Ay, gagangay na amaray.
Di ka pa'y mangipadigaw. Kasanungay dagiti aso kan po samay. Alangan mo't asan mi apakanan eda. Ay, problema klata ti si daon mo. Saan mi a problema day takin ni Badungkaw? Tatay ko nam nga ro daon akanayon anaimas ti si daon nyo. Pudno mo ngamin, Maray. Apay, saan ka mamatay iti ibagbaga? Mamatiak ngamjak amo kadagiti daduma, kas ka ni Maribanang. Apay, saan amamati nga ta ni Maribanang kanyak? No maminsan nga main, sumsubra am tegsasao. Saan ko matasubsobraan? Nagado ti inaynayon mo. Kasta kaya, Maray? Saan matiko na? Ay, agawid akong tanay. Ang mga no nagbura ka, hindi lutlutwag anaimas asidaan, may. Ay, saan ka nagpanunot di tangkal? Kanayon naklatan ako silapan ni Antim. Kahit kanayon kamit ngamin anak kami suaut. Asino matisaan nga agmisuot no dinengdeng ti sidaan. Mawatan ka angkal. Sakto pa'y, naumakmatan iti kasta asidaan. Pasipasikatan na pwede pare Badong. Kat pasikatan mo ta. Ha? Andat ipasikat ka. Awan ba? Ay, sa bagay. Awan pa'y kukwarta. Uray sakto pa angkal. Awan mo't makukwartak. Nagpadpada ta. Ngan ti banang nga tangay. Ay, pangalaan na ngay. Jakto pa'y maikan iti igatang na iti sidaan. Iso ako silapan ako. Anya kay Tuyek, nalpas ka na nagpasikat kadagiti ko kumared. Wala, kat ay na. Kasta unay ti apal da sika. Sino mo nga mingay, ti saan nga umapal? Naglakad ang umapapal. Sumarunwak mambangarod ang mapanagpasikat. Mapan ko man paapalan ni Palenteng. Woy, nakita kat ang nakatugaw dita sango ti Malayda. Ayan, ay mapana mga rod. Ninay, apay tumakdir ka ngay paray. Nakita naglahan nga sumungi at tumakdir ka. Agawid akon. Ay, aguray ka pa'y mo ta. Nagtugaw ka pa'y nag-istorya ta. Anya nga iti istoryakan ka. Nawan ti istorya, siya, kat adda istoryain naking ka. Anyat istoryaan. Amom ka di paray. No anya ti sindami itay kinituyang ka. Amok. Anya ngay nga rod paray. Sige man, pugtuam, no talaga mo't langan na laing ka. Karne nga dalaok na akarne kain ada sabaw na akarne. Ay na, naglaing kan paray. Nagpaspasikat ka manan. Dakis ayamit yan, pasikat, no day pasikat ka. Agpasikat kan tumit, paray. No dan tumit ti pasikat man. Kapitan, nakapila mo't ni Kwarog ije paradaan. Bayam at kayat na ti agpasada. Kano si Madut ide, kung saan ang nagpaspasada. Ada siguro inspirasyon na abalasang. Ay, pangal daw manan, Kapitan. Anya ngay ti si daon niyo kan ni Maribanang. Awan Nay, ika na nagsadot kamat ngamin kanong agbangkag. Day tala ka no honorarium mo nagbasi tinamnamaam. Jakto pa'y masagot ti agdigos. Day kakit agbangkaga. Una yan. Aldaw gaya mo na. Ay, Badong! Bumangon kahitan, taumay kaagkapay. Ay, nagsakitan to sagak. Limtig mo tayo. Abangay. Tuyang! Umay ka man dito. Kuna, bumangon kahitan ta. Na. Aday ko. Yan mo tayo makatadal. Nasakit to'y duwa sagak tuyang. Anya tinapasama. Nagsakitak sa amin tayo. Na. Abay nagsakit ka. Kat kanayon mo't anaimas ti sinsidaan ta. Anay, ang sakit ako tuyang. Sana ko na makatakdan. Anay, kawan na yan. Apay, Marituyang. Anya tinapasamak ka ni Badong Mau. Ay, diyan nga rod ang mumari. Tasim makimulatan ti saka na nakareng. Ay, delikado day ta. Saan ka abot-bot ngayon, Maray? Ngam, man ti agbiag iti kasta. Ay saus, saan ka mo't ngagsao iti kasta marikwanang. Tanay, ang nervyos sa kaun. Podno, Maray.
Nakaamak ti kasta sakit. Ay, saan mo mati na pasarunwan? Amaray, ito talaga ang makapadanag. Saan ka abot-bot ngan? Ngamay na. Talaga ang nakabut-butang ti kasta sakit. Ay, agawid akman laang tapag nirnervyusan na mutan. Ah! Uncle! Ayan, Mau! Dak dito si Tidante balay kag pampanunot. Ha? Agpampanunot ka manain? Uwan Nyamanin nga tatsidaan. Adan solusyon deta problema, Mangkay. Aw, makitam day tayo. Na. Kwarta ti ipakpakitam. Yan. Napasadag day ito yung Kyle. Igatang tayo ti si Dain. Ay, sus. Ay, naglain kan nga agaramit iti solusyon. Palakpakan na nga rudin na. Ay, sige, palakpakan ka. Naglaing nga kakana ka man niya, Uncle Kaw. Una. Ay, apay nga palpalakpak ka paray. Ay, umay ka pa rin tadwata amang palakpakan ni Kwarog. Tapay palakpakan ta ni Kwarag. Agpalakpak ka pa ya. Tasong batak madamdam at isalutsod mo. Ay, kitmo na. Apay palpalakpakan tayo ni Kwarag paray. Ay, sung bata mon Kwarog, tisalutsod ni pare badong. Gaputatan kwarta nga igatang may ti si Dain may tataba daw. Ay, kasta ya. Nagpasadak nga may. Ay, katingkay nga ron agluto na, tamakipanganak may. Ay, saan? Ah, Nag-iimas ti si daan nyo, di ka pa'y agiparano. Ay, uray siyak maray, katagsakitak mutun. Uray si ka. Apay ngay. Ay, agsakit to'y sikat ko. Tumang, ay, amin asusuop ko. Nasakit na amin, maray. Ay, apay ngay akasta. Mas daaw kami nga rudkin ni Badong kaw. Tanai mas matakan ayon tisid si daun may. Uwan nga raw da. Kanayon akarnay ako nam. Ay, si ka ngay maray. Adda ka di marikrik nam. Awan. Apay ngay. Kano pasaray marunggay lang. Tisid si daun. Naa? Kasanom nga amo akanayon amarunggay ti sidsidaag. Kadya mo's istoryaan kan ka. Ambok tatunggal umayak makiistorya dito'y tersinam. At dalat na nakasingat agrin di tangipon mo. Apay adito'y pa'y matuwar ti pagpalpal pa, Mangkay. Kitap no makita nak ni pare badong Saan na ka makita? Apay asaan kat kanayon arumor no malpas amangan tap no pasikatan nak. Kit no nasakit ka no tisa ka na. Sana makapag na. Nagkuna. Ninanatuyang. Ha? Kinuray ka no ninanatuyang. Agsakit may. Agpadada? Unang Kyle. Ay. Isu ka si damay. Ay, madigayam no kanayon anaimas ti sida. paray, umayak man dumawat itulong king ka. Anya klase ti tulong. Uray anya latan Tagsaksakit kami adwakin ni tuyang kaw. Anya nga tati maitulong ko kun kaaya. Imposible asaan na kami ang matulungan. Kit sikat ti kapitan paray. Jak nga rod amaw ti klase ti tulong nga ited kaw. Ay, amukon! Balakadan kalatan! Anya? Kit anya ngay kumati maibalakan mo kada kami paray. Ay, agdengag ka. Saan agaputa ka na yun anaimas ti sidsidaam kat saan kan nga agsakit? Oh. Ay, winsa paray. Kan di ka agpaspasikat. Nagpasikat kayo, mangted kayo. Ay, kastaya. Wen! Aramidin nyo dayta. Kitaan, agimbag kay adagos. Nang runa, no, agsida kayo itinatnatang. Saan apuro karkarni? Ay natatabadong kan na natoyang. Madingamin tinapasikat. Kan agsida kayo itinasustansya, tapno saan kayo nga agsakit. Ala sigay! Dibang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Dinawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami,
Iting kay panagdangan.